Joto no phai kaham Khupo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Tini yo ni chung khupo khnalai yag naima rao le bo sei, laithanai horo Kanchanpur sub division ni bsing yo kláinai Longkarai para wo keha nouh kham ye thanng ha, abo nouh kham thing yo 80 plus, 80 bosor kanaiha houhgra Horimohon Reang bini rangma cho ye thanng ha. Abo nouh kham thing yo bung pho no abo bai pal khe ye khamsing ye thanng ha. Abo are khe ye khamsing ye thanng thing yo tini ni sal wo khe EM Babaranjan Reang bung abo nouh wo, abo nouhkhong wo thanng ye nai ye ha, bung le abo condition no nai ye bre bre khe ye saphi ye tong nrao nai ye nailai di. Sir, tini oro tamo ongmani? Tini chung ro phailaimo khe chini keha chini khub boyosko brouh, bini sori pho no chaya, emne paralyze khe rugi dei no ha. Onek bosor bung 2-3 bosor paralyze ong tongmo. Khe abo dei khe char no keha boro no bo zaga wo, bo no te ong. Khe tini horo prai 1ta 1:30ta somoi yo hothat khe nouh wo hor mai ye, thapha ni hor mai ye, abo dei khe khammo bai nouh brouh pho no siruh ya, mai khe ro wo joto chupai thanngmo ni jora wo siruh ya ye, kham ye thoi thanng ha. Khe nouh pho no kham ha, nouh khammo ni loge wo, je bura abo 80 bosor boyos bini, bini o loge no kham thanng. Khe bo para no khe chung mata hing o Longkarai para hing o, Monu Silingta VC ni under wo klái ou bo. Khe boro fire service rao pho phai di phai di late ongkha, amo ni bai mairuh ya ongkha. Khe bo kham thing yo chung taoh wo phai ye chini ro poribar bai malai ni, poribar ni dukho rao no chung khnani phai ha. Khe bari dukho, mane, khub bkha khammo ni kauma no, mai khe asuh brouh kthang rao hor rao khamthai thanngmo ba, bari bkha sai ma tong ha chung pho. Khe abo khna ye no ang pho hothat khe ang miya nouh phaimo ni jora wo, tini aidroih khupo mai khe ang abo no khna ye phai ye, nai ni hing ang pho taoh ro souhphai ye naiphai ha. Khe ma khe nai kroi, bo to keha incident ong thanngmo ba. Are pho no bini family ni poribar jara tongnai rao no, brao ni kha no khamsa nai bai ye chung joto phailai, para ni elaka ni joto brouh rao pho no phai ye nailai phai ha. Khe prosasonik hoite pho no haba laphai ha, brao pho no phai ye naiphai ha. Khe mi brao ni je maya nima rao tong khe abo dei rao chung buskang wo further chung abo ni bai ye SDM rao bai salai ye, brao disaster management ni fund ni hoite pho, jate bo family rao no console khe nai bai, consolation samhari nai bai pho chung ang sanai. Khe abo no masa ni bo himo ni jora ba, khe bini atma, bini phola kaham khe Isor bung tenang thou, jehetu kaham khe tongnai bai ye chung joto pho no bini bai prayer khe nai. Sir, o hor khamphuru le bo bahai khe khammani klái kha bo? Hor khamphu ni khe gotona to asole brang no, bsala, bini bsala tong ou, bung bai salai khe ham nai. Ang khe brang se detail le sakhouh mai nai slái. Hing khe kisa bo bai khami pho se buju mai thaih ya. Ang khe bini to thahpha kroi skang pho yakoung mai ya ong se thahpha khe ri ya, abo ho kuh ye thahpha pho kroi. Ong tong khe bini sa gabla tong ou, aro kuno somoi ho khi rao khe kuno luh khe ri yag ou. Abo se bo bai khami pho chung sasuh mai ya. Hor ni 1ta 1:30ta rao khammo ba. Hing khe, nini baba ni bumung le tamo? Horimohon Reang. Horimohon Reang na? Boyos rao khe bwswk? 80. 80. Bo kunu job rok de khai na? Khai ya, mungsa bo khai ya. Agi rogo kunu job rok khai ya na? Khai ya. Tang chao. Para ni bumung khe? Longkarai para. Khouhma wo rung de.